masiburian pat ai situruod do huleho tuhamu asa dibahen hamu songon naung hubaheni tuhamu na tututu situtudo na hudokot tuhamu dangu balga anak somang sian idukna dang sumurung suruan sian na marsuru ibana molo diboto hamui mertua mahamu mangula hosta. Jadi dina mangan nina sida nina Jesus ma situtudo na hudokot tuhamu sada sian hamu naing pasahaton nahu dungi marsa situtu mana sida gabe di padok bema tu ibana deng dadungawi Tuhan alenin nama mengalusi iai narap dohot ahu menurdukot tangan na tu perikawan ido na pasahaton nahu tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat hian alai marjia do halak na pasahaton anak ni jolmai tahunan mai unang setengah tubuh ibana tuhas yang anon alai adong masada sian akasisiani nahudul jumono tu ibana haholongan ni rohan ni Tuhan Yesus imah dihilap si Petrus jadi ninna mamado ibana sukumma isinan idok nai. Jadi di pajonok matu labung ni Yesus madok tibana. Tuhan, ise. Gabi dia luci Yesus ma, ia tu si hulehon nasa topik nas husor noponon ima ibana. Jadi di sornop pemasa topik, dia matu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung diboduti, dibongoti si polisi ma ibana. Dungi didok Yesus ma tu ibana. Umatok maula si ulam. Asa dung di jalo si Judas nasa topiki pitor laho di ibana tubalian alai borngin ma ujui. Tapi gimana di pujian sian sektor Hermon, Betania, Nazaret, Kana dot Sion. Sian bukwede pitoratus sada ayat sada sahat tu ayat tulu. Jongjong mahamu. Sudi mah jongjong, awas. Sudi mah jongjong. Sudi mah ruas jongjong. Ikaw mak. Yesus Tuhan.
tauduti mamusedot edipujian sian sektor Hermon. Tapasada ma roha doho pikirata martangi yang mahita. Ali di bata jahu ba amanami para si roha na sumurung. Amanami situ doho marhite guarniana mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di bornginon di pasion na parjulon marpungu dohami di bagas joromon. Di namar ningot tami di panaon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di hau pinor silang holan humokop hami jolma pardosaun alania liamang pardenggan basa tatak mahami asi roham di hami molotung pe jujut hami
dang margugu laho mangulahon lomoni roham naung binaimu tiruan tuhami say marpamuati maroham dihami mangido hami tuado pamu aliamang pardinggan basa pararma hami asabuy hami ali Tuhan pararaton baritam nauli hobar tuaka naung pinasaha mi tuhami marhite akka hamoraon hagabiun hasangapon na pinasaha mi lausianima hami ro patuduhon asi dohot holong ni roham aliamang pardinggan basa dang sadia torok nami marpungu di bornginon asi roham nang diakan nasuboy rap marpungu dohot tami bodarion tuk maasi dohot holong ni roham di boto hodo ali Tuhan manangaha namasa turuas ni huriamon ganup marsada-sada manang tu ganup keluarga pe gudang do parukilon nami gudang do hamaulon nami alay naro do hami madok mauliate tua do pamu na badiay ala totong do di toguho hami marhite tangammu naguguy buy malua hami sian akka hamaulon na huadupi hami suang songonima ali Tuhan nang akka pasu-pasu las ni roha na pinasaha mi tuhami ganup marsada-sada dohot ganup keluarga ajar-ajari hami ali Tuhan mamakke pasu-pasu na pinasaha mi asa say totong pangalahon nami pabahenan nami boy hobar tu asi dohot lomoni roham hubuk kami ali Tuhan akayanakon nami na mekmet na marsikola dohot naso marsikola dope akayanakon nami ali Tuhan naung lulus sian parsikolan na dang dope dapotan parkarijuan tukma asi dohot holong ni roham laho patuduhon pajapalan na lomak diaka yanakon nami manang gudang dope akka yanakon nami na mga luluy parkarijuan na umuli dope didok rohani nasida asi roham ali Tuhan tangihon tangiang ni akka yanakon nami songonima ali Tuhan nang anak dohot buru ni huriami macay torop ali Tuhan naso dapot sirokap ni todina dope atik pe naung tuk umurna alani aliamang pardinggan basa pajupakkon akayanakon nami doho sirokap ni todina asa marlas ni roha nasida nang hami pe akan natoras buy hami marlas ni roha mangulurhon anak dohot buru ni huriami tu bagas joromon laho majalo pasu-pasu parbogason torop ali Tuhan ruas ni huriam nang majalo pasu-pasu parbogason nunga tung sadia lelengna alay dang dapot dope ali Tuhan hagabion di tonga-tonga ni rumah tangga ni nasida masih hol nasida ali Tuhan di pasu-pasu mi asa tubuan anak tubuan boru ali Tuhan anak dohot boru ni huriami atong aliamang pardinggan basa tukma asini roham laho patuluson tangyang nami lumobi ma ali Tuhan tangiang ni ganup-ganup keluarga naung pinasupasumi hubuk kami todo pamu ali Tuhan hami songon natoras najujut marukil hami ali Tuhan di tonga-tonga ni keluarga nami bi sipata dang jupang hasadaun ni roha dohot hasadaun ni pikiran asi roham ali Tuhan pasada hami be di tonga-tonga ni rumah tangga nami lumobi ma ali Tuhan akayanakon nami lehon roha panguluyon dinasida laho mangului podani hami akan atorasna lumobi ma ali Tuhan mangului ho torop do ali Tuhan ruas ni huriam naung gajang umurna pola nasida ali Tuhan dang boy bero tu bagas joromon laho majalo ulaun nabadia di ari Jumat Agungon alani ali Tuhan di patu pahuriam do marulaon na bagdia di bagas ni nasidabe
siala ni gajang ni umur dot akka parsahiton ali amang pardinggan basa asi roham pasu-pasu ma akka namar sahit renge dohot akka keluarga na mangurus ali amang pardinggan basa pasu-pasu ma huriamon 16 sektor namar ragami homa ali Tuhan na mangalehon nasa narikot di hami nang hami pe akka parhaladom pergugoy hami perbisuhi hami lehon haringgasot di hami laho mangula ulaon tohonan naong pinasu pasuhomi suang songnima ali Tuhan nang amang padita nami inang padita nami dohot keluarga tukma as ini roham totong mangalehon akka narikot dohot akka silas ni roha nang hakabipi na buloni dohot saluhut na ali Tuhan pimpinan-pimpinan na adong di HKBP upasahat tami ma tutangammu songonima ali Tuhan nang kota Bogoron provinsi Jawa Barat NKRI dohot akka parhobasna upasahat tami ma tutangammu asahoma ali Tuhan na manangan-nangan akka parhobas ni negara namion asaboy nasida ali Tuhan mangulahon ulaon nang sahat tunasida ganup marsada-sada asa dapot ali Tuhan kemakmuran kedamaian di negara namion songon na pinarsita ni negara namion asa gabe boy tulus tujuan dohot cita-cita ni negara namion aliamang pardinggan basa hurang malo dohami mangido tua dopammu alai pos dorohanami pasikopom mudoi marhite asi dohot holong ni roham alani aliamang pardinggan basa pasahat matu hami narikoti hobar tu asi ni roham dohot tu holong ni roham di hami jumulu se sadosa pangalasion nami asa totong tamahami dia dopammu majalo asi dohot holong ni roham atong pinuji pinasangap maguarmu holan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amin. Sunggul-sunggul tu hita perjulu mersugut hari Selasa 31 Maret 2026 urutat tadepe pertangyangan pasion borngin baduahon masuk pukul 10 siawib taingut bema madahotisa namangihut dung sipul pertangyanganon papungun ni situata do musei buku acara pertangyangan pasionon ala pakiota do PI mersugut mau lihat tapi gimana di pujian sian seksi perempuan.
Merede mahita. Refleksi dari seksi perempuan. Ketika Tuhan juga menangis. Inang, pernahkah kita menangis diam-diam di dapur? Menangis karena anak? Atau karena ekonomi? Karena pelayanan yang tidak dihargai? Malam ini Yesus juga menangis. Matius 26 ayat 40. Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Tidakkah kamu sanggup berjaga 1 jam saja dengan aku?" Kadang kita merasa sendirian dalam pelayanan, tetapi Tuhan tahu air mata seorang ibu.
Tuhan tidak pernah tidur saat kita menangis. Tuhan, Engkau tahu beban setiap ina yang berada di tempat ini. Ada yang memikirkan anak yang jauh. Ada yang memikirkan suami yang sedang sakit. Dan ada yang memikirkan berbagai problem kehidupan ini. Dan ada yang lelah dalam pelayanan. Di Getsemani, Engkau mengerti air mata kami. Pegang tangan kami malam ini dan setiap saat ya Tuhan. Amin. Tuhan, malam ini kami telah berkata, kami berserah. Tolong kami bukan hanya menyanyi, tetapi sungguh hidup dalam penyerahan kepadamu.
Amin. Martang yang maita. Asini rohama dihamu dohok dame nasian debata mata dohok sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhuna hatani debata di partangyangan pasion parjulu sian Matius 26 ayat onom rodi ayat saplonom ucahama dihita songonon. Alai uju di Betania Yesus dibagas ni si Simon na hulitoni didapeton sada perempuan ma ibana matat guri-guri na marisimia na arga situtu ima diusehon tu uluna tagan mangan nasida. Marnidai aka sisiana sogoma rohana sida aka ninama magoponai yatong. Aut gina di sinian arga jalani lehon tunapogos. Ubotoi Yesus ninama madok nasida. Buasa arsahan muna parapuani ainaulido na binahen naituau. Ay toktong do adong napogos di tonga-tonga muna. Alayang guau dang manoktong di hamuna. Ay diusehon pe miyaki tu dagiki hira nama bain adat pananomondo nasida di situ au. Situ tudo na hudokon tu hamu manang di dia dilihat portibion di jami tahun sogot barita naulion. Hata honon na donang nabinahen na odeng gabe baritana. Dungilaw masada siyan na 12 na margoar Judas Iskariot manopot akasituan ni malim. Madok sadia ma lehonon muna tuau asa hupasahat ibana tuhamu. Gabe 30 rupiah ma dibilang nasida tujuluna. Olak nima dilului rohana tiki halehetanna laho pa sahaton. Ima sahatna. Huriani tuhata nahinaholongan inna rohaku setuju mahita. Tepuk tangan majo hita tu seksi perempuan. Aka perempuan ni huriata marhite panitia nama dohoti partangyangan pasion parjuloon dohot refleksi Getsemane nakin luar biasa disi kita ya warna coklat nang pe maragam warnani coklati. Itu artinya melambangkan kerendahan hati, ketulusan, dan kekuatan bumi. Jadi warna ini mengingatkan kita pada tanah tempat kita berpijak, sekaligus mengingatkan kita pada kemanusiaan yang rapuh, namun berharga di mata Tuhan. Seperti perempuan yang membawa wewangian pada Yesus. Amin. Memasuki pasion parjolo di paingok dohita neng rak mardalan do Yesus tuhau pinar silangi. Dada holan marningot kisah sejarah si taunon ni Yesus alai bohado sorminan rohani jolmai. Diturpukon dua rangkaian kisah do respons na kontras tu Yesus ima sahala perempuan na mangaleon sude na adong na arga di ngoluna.
songon si Maria nama boan aroma wangi. Sadanari the Judas logic justru manggadis Yesus harga 30 perak onma nedokna pengkhianatan dengan harga murah. Di dua sikapon saya toktong dope Jepang di ngoluta. Di partikiatan waeng amanginang godang do masalah nang tantangan tekanan ekonomi mabiar tu masa depan songon refleksi nakin boy do tangis hita pujung di pihak na asing godang nari dope hedonisme merajalela jala adong dope haporsianon mulai terjadi transaksional asa survive ngoluna manggadis son haporsion murtad suku-suku dita tanpa syarat do hita makaholongi Tuhani manang mabain pareto ngado hita tu Tuhani adong na boy gabe inspirasi di hita nang pe tupa dang apala songoni be na boy taulahon di partikiatan waeng sejarah lah yang berbicara songon dia mahita asa boy gabe ingoton di humaliak kita engkau mau diingat sebagai apa. Banyak orang bekerja dalam hidupnya dan melakukan sesuatu yang lebih berarti, bahkan memperjuangkan hak dan martabat banyak orang. Yang tertindas atau kaum miskin menggapai apa yang diharapkan agar dapat memuaskan hati. Ada yang ingin membahagiakan kedua orang tuanya, membahagiakan keluarga, membahagiakan istri, anak-anak, ataupun sahabat, kelompok, bahkan ingin supaya gerejanya pun terpancar namanya sampai ke luar negeri. Seperti Martin Luther King Jr., seorang pendeta dari gereja baptis memperjuangkan hak-hak sipil kaumnya dalam sejarah Amerika. Jadi pada tahun 64 menjadi penerima hadiah Nobel perdamaian termuda untuk perjuangan hak itu. Dan di tahun 63 King menyampaikan pidatonya yang sangat terkenal dan legendaris di Washington DC, yaitu I have a dream. Bahkan kata-kata terakhir dari pidatonya itu menjadi tulisan batu nisannya. Katanya akhirnya bebas, akhirnya bebas. Mulia tema di Tuhan debata namar huasoi ujungnya boi au bebas malua. Mate do ibana di 4 April 60 sebagai pejuang hak sipil manusia yang gigih seperti apa yang tertulis di batu nisannya. Dan di sepanjang sejarah manusia sampai hari ini pun kita dapat mengenang Martin Luther King Jr. ini. Bukan hanya itu, ada juga Bunda Teresa. Betapa terkenalnya. Kita dapat mengenangnya. Dia mengisi hidupnya dengan sesuatu yang memang layak untuk diingat, dikenang orang lain. Mungkin kita juga pasti ada hal-hal yang pernah kita lakukan sehingga orang banyak mengingat apa yang sudah kita lakukan itu. Saya yakin itu. Di dalam perikop ini kita diingatkan akan tindakan seorang perempuan di Betania. Tuhan Yesus telah menetapkan bahwa kisah Maria ini harus selalu disebut ketika Injil diberitahukan.
Maka kita boleh dapat belajar dari perikop ini, peristiwa di Betania. Jono nama Yesus tuhau pinar silang. Ada orang soi di Papua Yesus do tu akasesiana na ikon diparsilakon ibana. Alani do gabe adong pamikrion nama baen aka sisiani tautan sangat gentar bagaimana masa depan mereka. Sementara di pihak na asing aka situani malin aka parise nunga direncanaon laho mamusa mabunuh Yesus. Di situasi si songonima di antaranya ada kasih yang begitu besar mengasihi Yesus. Jala uduk ni adong sakap nabuni nanaing pasahato Yesus. Tua kasih tuani malim manang pemuka agama ima ula-ula ni si Judas Iskariot. Uriani tuhata uju di Betania Yesus tibaga si Simon nahulitoni. Bisa jadi Simon ini menjadi julukannya si kusta karena pernah mengalami penyakit kusta dan kemungkinan besar sudah sembuh dan Yesus sendiri yang menyembuhkannya. Itu artinya kedatangan Yesus di rumah Simon ini adalah untuk menunjukkan bahwa dang mardia ibar di Yesus sudah halak akan namar sait akapar dosa sudah ditopot Yesus si. Yesus mau menjangkau banyak orang yang tidak dianggap di mata masyarakat. Jala di situasi pasca persiapan sibuk bedo sudah jolma paturehon aka biru-biru si pelehon nasida di pasca. Hape ya Yesus pe paturehon dirina naeng gabe pelean biru-biru ni debata di paskai. Dungi disima didapeton sada perempuan ibana matat guri-guri nama resimiak na arga situ tu ima diusehon tu ulu ni Yesus. Jadi kalau Yohanes pasal 12 itu adalah Maria saudara Lazarus yang sudah dibacakan tadi dalam nama caha bagian parjolo. Maka minyak yang mahal itu itulah minyak narwastu. Minyak dari akar tanaman khas India. Nilainya setara dengan upah setahun 300 dinar. Itulah tabungannya, hidupnya dihabiskan, diberikan kepada Yesus. Jadi tindakan memecahkan buli-buli, tempat buli itu yang lehernya panjang berarti itu menandakan tidak ada lagi sisa sedikit pun untuk dirinya yang bisa saja dia jual menghidupi kehidupannya. Itulah totalitas hidupnya. Onma tindakan keberanian di tengah-tengah ni ruang pria. Perempuan satu-satunya di tengah-tengah pria pada waktu itu. Menunjukkan penuh kasih dan pengorbanan. Alanido adong do akar reaksi namar nidai ima akasisia. Bagaimana cinta yang dianggap mubazir di mata dunia itu adalah pemborosan. Reaksi akasisiani gabe sogoma rohana sida didok magoponai atong au ginadi sinian arga jala nilehon tuna pogos manian. Jadi
dilihat efisiensinya. Itu adalah pemborosan. Mereka melihat dengan logika ekonomi. Lebih baik dijual, diberikan kepada orang miskin. Kegusaran itu, kata Yesus, mengapa kamu diarsai hamu para puanon? Sementara akasisean sedang menghitung-hitung untung rugi. HP iya Yesus nadeng gando nabi nahen nai tuau. Moluak kana pogosi seadong do itu nggak to ngamuna alayau dang. Inilah titik kritis. Seringkali kita menyembunyikan kedangkalan iman di balik dalih pelayanan sosial atau rasionalisme. Kita bisa mengkambing hitamkan sesuatu, tetapi dengan punya maksud yang lain. Di Injil lain mengatakan bahwa yang mengungkapkan itu Judas Iskariot. Dia sebagai bendahara mereka di tengah-tengah murid. Ada apa dengan itu? Maka disinilah kita dapat melihat perbedaannya dengan paradigma Maria, perempuan itu. Dalam dunia yang menuntut efisiensi, Maria mengajarkan prioritas. Ada saatnya kita harus berhenti bekerja dan hanya berdiam di kaki Yesus. Meskipun itu kelihatannya boros yang diberikan itu di mata orang lain. Tetapi itu yang terbaik dengan ketulusan kepada Yesus. Ape nani ulahon perempuan Yesus membela dia. Dia telah melakukan perbuatan yang baik kepadaku. Itu artinya kasih kepada Tuhan tidak selalu bisa diukur dengan logika manusia. Ada momen di mana kasih kepada Tuhan bersifat pribadi. Jala di ayat 12 di dok Yesus tunasida. Ai diusehon pemiak tu dagi kira nama ben adat panano mondo nasida di situ au. Ternyata perempuan itu mengerti lebih dalam daripada para murid. Inilah tindakan istimewa. Dia memahami waktu Tuhan, yang melakukan itu untuk menguburkan aku. Kata Yesus, Maria adalah satu-satunya yang mengerti jadwal sengsara Yesus. Dan inilah warisan abadi. Kata Yesus, ketika Injil ini diberitakan, maka dia juga ikut diberitakan. Luar biasa. Ada saatnya kita harus berhenti bekerja dan hanya berdiam di kaki Yesus, meskipun itu terlihat boros di mata orang lain. Puriani Tuhata, Yesus memulai tindakannya. Apa yang dilakukan perempuan itu akan diingat di seluruh dunia. Kasih sejati yang tidak pernah sia-sia. Kasih sejati memberikan yang terbaik, bukan sisa. Iman sejati tidak selalu masuk akal. Tuhan melihat hati, bukan nilai materi. Agustinus mengatakan kasih itu tidak pernah menghitung, ia hanya memberi. Bohado di partikiata nuaing gudang do halak ditikina melayani kalau ada waktu, memberi kalau ada sisa berkat,
setia kalau ada berkat yang melimpah. Tapi perempuan ini mengajar kita memberi saat mahal, mengasihi saat tidak dipahami, setia tanpa hitung-hitungan. Yang menjadi pertanyaan bagi kita adalah, apakah saya yang memberi yang terbaik atau yang tersisa? Apakah saya masih mengasihi Tuhan saat keadaan sulit? Jangan refleksi nak kini, melayani pun masih ada juga yang mencemooh, sudah diberikan yang terbaik masih juga dihatai, dihina. Alai unang gabe magopoi saluhu na taulahoni. Ima na parjolo di trupukta na paduahon ima sakap ni si Judas Iskariot. Dung situasi laho maibana jala didapat toma akasituani malimi sadia lehonoku lehonomu tuau asahu pasaat ibana tuhamu paholan 30 perak, harga yang sangat murah saat itu, harga seorang budak. Pemerintahan Rom lebih mahal harga pinahan daripada jolma. Inilah titik jatuhnya Judas, kekecewaannya kepada Yesus. Ekspektasinya tidak sesuai. Mesias macam apa yang aku harapkan kalau memang dia harus disalib? Yesus sudah memberitahukan 3 kali bahwa dia akan disalib. Lebih baguslah saya akan punya transaksi dohot akasituani malim. Olah nima dilului imana ma partikian laho majehehon Yesus. Memang pengkhianatan tidak terjadi secara tiba-tiba. Itu dimulai dari hati yang menjauh, bisa juga kecewa. Lahir dari kompromi yang kecil, lalu mengambil keputusan yang besar. Maka dosa sering dimulai dari hati yang mulai hitung-hitungan. Kedekatan dengan Tuhan tidak menjamin kesetiaan. Orang yang rajin ke gereja tidak menjamin itu dia selamat, dia masuk surga. Kita nama Nursoni di pagasan roha bohado au tutu di adopan di bata. Apakah iman bisa berubah menjadi bisnis? Sekarang sudah banyak terjadi secara diam-diam. Bahkan orang punya 2 KTP. Krislam KTP na kan itu. Di sana ada tiki Kristen Ibana, di sana tiki Muse Silum. Jadi abu-abu nggak jelas. Maka John Calvin katakan hati manusia adalah pabrik berhala. Hanya uang melulu, mamon terus. Itulah menjadi Tuhannya. Bohado tantangata nuaing naparjolo perempuan nama ngalehon miak na khususi. Napaduahon si Judas nuaing ngagudang seunang ma dapot dihita si Judas Iskariot ate. Amin. Apakah saya masih setia saat tidak ada keuntungan? Apakah saya mengikut Tuhan atau memanfaatkan Tuhan? Inilah kontras besar 2 hati. Satu memberi, satu mengambil.
Yang satu mengasihi, yang satu mengkhianati, yang satu mengorbankan, yang satunya lagi menghitung. Yang satu mendekatkan diri, yang satunya lagi menjauh. Dua pilihan ini juga ada dalam hidup kita setiap hari. Uria ni tuhata bohado di pertanyaan Minggu Passion, kita bukan hanya mengenang penderitaan Yesus, tapi adalah menguji hati kita setiap saat. Pertanyaannya, apakah kita berjalan bersamanya atau menjauh seperti Judas? Yesus sedang berjalan menuju salib. Itu bukan karena dipaksa, tapi karena cinta kasihnya. Dietrich Bonhoeffer mengatakan anugerah itu cuma-cuma, tapi tidak murahan. Anugerah itu mahal. Karena itu ia memanggil kita untuk mengikut Yesus dengan setia. Dia bahkan membayar harga dengan nyawanya. Bagaimana dengan kita? Naing di Passion Naparjoloon, marilah kita sebagai perempuan yang menyebarkan wangi narwastu itu dari rumah kita keluar dan menyebarkan ke dalam rumah kita. Jangan kita sebarkan anggur nabusuk ate. Akka kibus-kibus nabusuk tapa masuk turohata mempengaruhi orang lain. Bisa jadi chaos. Maka marilah kita menyebarkan wewangian itu. Jangan seperti Judas. Amin. Boy tutup dengan pantun ya. Bisa ya? Oke. Beli kain di pasar lama, warna coklat cantik menawan. Jangan hitung harta utama, jika untuk Tuhan yang beri kehidupan. Amin. Pergi ke gereja di hari Senin pertama Passion. Hati tulus memuji Tuhan. Walau di tengah badai dan angin, kasih Yesus jadi sandaran. Terakhir ate, minyak narwastu bau harumnya. Para SP HKBP Bogor turut serbar semerbaknya. Mari kita jadi berkat dimanapun, Tuhan pasti beri wanginya kehidupan. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami namar bangsa di Banua Gijang. Disudi akadenggan di basam naung hujalo hami sahak tutikion. Tuhan hatam di Passion Naparjoloon. Namar ningok dohami di pardalanan Via Dolorosa si taonon nanaing adopanmu. Marhite trupuk perempuan namang lehon mamiahiho marhite miak na macai arga. Songoni mahamin yan Tuhan, songon ina nang songon ama sude tahe hami laho menyebarkan akan nadinggan mangalehon akan argai diho bahin pujian diho pakai ma ngulunami Tuhan gabe wakna khusus di adupanmu. Mulia tema disude aka denggan ni basam unang ma songon si Judasi hami alai naing tok tong hot ha porsion nami
haset yon nami diho. Ali Tuhan naing hutangnya kok kami keluarga na di bagasan habok ni roha. Keluarga siagian ina nami Teresia boru pasaribu naung ni alap mutu Lampung. Pasu-pasu ma lehon ma pangapulion gogo tu keluarga tu amanami do aka poparanna na di bagasan pardalanan sian huta nadau tung homa Tuhan na mangaramuti nasida asa boy nasida pajupang do na torasna naung modingi do keluarga na hinaholongan nasida atong saha di homa nasida nang ruas ni Kuriam na di bagasan parsahiton opung saina en sinaga na homa Tuhan na mangalehon hamalungon di amanami doho di inanami nyonya marbun borusiahaan apala ditikyon di ruang ICU di rumah sakit doho amang silaban boru papahan na naing rencana operasi dohot akan nasoku bilangi hami kuar nasida tung homa na pamalupon nasida asa boy nasida Tuhan margogo jala lehon ma hamalumon lomom do Tuhan nasaut di ngulu nasida asa toktong nasida mamuji pasangapon guarmu na badiai na kami pe napungon paso-paso ma sude sektor sude ruas ni Kuriam di namar pungok kami Tuhan naing arga pasioni di hami lampu lapati hami ma di pengorbananmu laho manobus dosa nami nagudangi muliate ma Tuhan nunga diulahoi ujui di hau pinarsilangi gabe di ain ho hami gabe anakonmu atong saha di homa pamatang nang to dinami nang dibornginon homa Tuhan na mangaramuti hami sahat hami mulak tu bagas nami ganu pasu-pasu sudah akaparhalado pasu-pasu akapadita pasu-pasu sudah ruas ni Kuriam asarap hami toktong lah homa muji pasangapon guarmu na badiai di pagasan Kristus Tuhan nami moliatema rohanami diho amen. Mare de mahita laus tapasahat ma peliata. Siang lalu
Mahatma anon segantang beras sian sektor Hermon Betania Nasaret sektor Kana dohot sektor Sion 7. Jonjong mahita saluna laos tedehon ma ayakna parjolo.
martang yang mahita di tangiang alea manami na di panua kijang sai pidrop dia makuarmo sai Roma arajaon sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di panua kijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapa se sama dosa nami son panesana di dosa ni donga namar dosa una kami togi hontu pangucunan palu amahami sian pangago ai hodo napuna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saliling-liling na amen. Asin ni rohani tu hatta Yesus Kristus holong ni rohani de bata ama dohot parsauran itu di porbadiama nama dongani hamu saluhutna. Tuhita saluhut nama nami nanami ala satu rangkaian do pensiun sada dua tudu dungi Jumat Agung dang madok melorohi tanwaing marsuhu dang robek alai sampai pensiun 1 2 3 sahatu Jumat Agung sahatu Pasca satu rangkaian dui suri amanginang rap mahita madohoti partang yang atai mau lihat ya mak